Līdz pat 5. februārim izstādes Baltūra apmeklētājiem ir iespēja nevien iepazīt jaunus maršrutus un ceļojumu galamērķus, līksmot par pasaules kultūru dažādību, bet arī baudīt Latvijas reģionu viesmīlību. Tostarp arī pārliecināties par Latgales kulinārā mantojuma unikalitāti, nogaršojot Latgales golds sarūpēto produkciju. Visi prosa, kas jauns, mēs tokam, nu, jauns ir tiek, taisa kaut kādus citus iedienījus ar kaut ko jaunu, bet es skaitu, ka pats labokies ir tu, ko agrok mēs taisam, vienkārši kapcieta galieta ar casnāgiem, ar pipariem, niko līko nav. Jo citi prosa, a par ko cik garšīgs? Es vēl arī saku, par to, ka viss vienkāršīgs. I par to mūsu iedienī Latgalis garšīgi ar savu vienkāršīgumu. I niko līko nav. Ja galietē, to loba galietē, pijos jau vienkārši tiskas sātā visot līkās. Porsvarā, kā visot mūsim malnā pērķi galietē kapcietā, špiekīts, i golvanīs tiskā mūsim daudz vieda špieku. Mūsim špiekīts, solēts, kurī izkūst mūtīkē svīs. Ja saku pinosīt špiekīti, to turas izpalīk vaļmaigoks, jū daža на грюши грызть, у даже вар смяря от измазети, из кей мекс мекс, вот ир корта не шпекиц, ти же гаршекс, ир траутиню шпекиц, отрайс кап из рудзу мази, дрежок паясть, шпекити без лобы смазись на поесть и квасу, кей восора подзерти, те под слабокий дзеренс, а с думаю на услык токский славы нос, славы не дзерени, Вы спасовались, сваратат брал капти мод, мусус азарус пазапельдятись азарус, попыл с колним пастай год, сенью свитес, ну ари и брал пиманис погоршот, шпеките, майзете, галете, капцету, так а лайпни людзам. Варат грестия с петуризма центра, резектись и титулек пастовстя с кей маниатрость, так а друши бравцать.